live yale lolo siyo chedwa komanso live yale lolo ndiyo ngounikirana mwa ulemu kunjaku nkopi nyulana kunjaku nkotra pano ndipo anthu afuna umapedza kena kalikose kotranga mutapiri munthu amene ndalama zako sizili up to date ndi amene umaoneka ngati olakwa komabe poti tatani kali tingotanukabe exactly so padzana lomwe ikapano nkhani yomwe atibweretsa pano tiyambe pamene ndayambira dzana lomweli kunali nkhani kunali interview ife mudziwa mwa masiku onse tinankhala kunachitika interview yokuti Nyamata amafotokoza mbali yake koma nayenso nkhani yake kuti iyambe it must be 2 years ago where this whole situation started. Anafotokoza mbali yake nkhani jaso tinayikamba pa live munthu uja ananena mbali yake of what happened anthu ena so I'm sure amene ali involved iso nawonso anali ndi side yawo koma iye ananena side yake. You know what followed. Wopangisa interview anamuza apepese popanga interview afufuteso chanchani and what not koma nkhani yomwe anabwerera Nyamata yo kuzadanda amanena kunena kuti anakhazikidwisidwa ku prison osamvedwa mbali yake and also kuti munthu odandaula anali mai makhumucha iwo sana panga attend hearing and what not. That's what he came to say, which in fairness munthu is allowed a voice and mu situation ili yokuti ayankhule koma zinaoneka ngati kuti side yawo gogo ndiyo mweri yofunikira kwambiri and ife tinayankhula mbali yathu nkuchoka pamene paja. So a day after ife titayankhula nkhani ija Isabel Solomon akuti alisa I hope mwandiona Isabel ndakuona ine ndipo ndakulandira. A day after ife titapanga comment za interview manager zopepesedwa zitaenda kale koma statement atatuluka kunapezeka kuti kulika video kokuti naneso kango ndipeza pa timeline Zaka ada ukudzula kudzukudzu pamene pati. So it's not like I agree with everything zomwe zinayankhulidwa mmene momwe ndipo anthu amene munalipo tsiku limene lolo ine nalemba ndithu kuti ukanapola. That's another way of saying kuti don't go overboard koma I got what he was saying in essence Anyway sirero kwacha nkhani yango yamba ngati mafunde ankatikati yango yamba ngati mafunde haya khanga tamu maya Zaka awatapa because mudziwa jani ine sinimadziwa zokuti Zaka ata ali ku join. Do you know kuti Zaka akamapanga nyachiro aga kuti I love you ali apanda ku ndigone bwino ndasankala kuona ine Zaka akamayankhula za utuchi kupala matabwa honest to God I thought kuti ali kumalapo zokuti ali ku join ndamva pompa ndi anthu abwera which ineyo sindikudziwa kuti zinthuzi maumboni aka akwinako zachitikira kuti ndungo yankhula by what has been going on. So kadandaula za video ya Zaka nde akuti koma Zaka akanika kunta kumpeza nde malo mwake atapita ukatapa amayi aja ine umafia chani inu mukumbukira tikamaonera mafilimu za umafia za uchikawenga iwe ngati unali involved ndi ndalama za anthu ena ake abwera kudzakulonjera debi uliapo anthu abwera kudzakulonjera unoda ndalama zija debi waziyendetsa bwanji debi osampeza amatenga anako amatenga akazako amatenga mayi yako akuti iwe udzawombole because iwe ngati wathawa akatenga makolo ako
ukhuzumuka ubwera nzomwe amachita nthawi ya Kamuzu mulamuliro umene uja molina kuti network ikuthawa ikuvuta inenso ndaona kuti ndumapanga ngati maphoza I don't know why nthawi ya Kamuzu gogo athu akamuzu kumala konkujato ngati inuyo muli ana please fusani makolo anu mwafuse nthawi ya Kamuzu ukasokoneza ndalama kaza mabuku kazi naenda masoza chani zija iwende kulibe unyumba amatenga nako kwa I'm telling you kwapitisa akutati iweyo udzidzankha mbuyo mwake kuti zakhala bwanji komanso anthu ena akakakuuza kunena kuti akuti amakufuna kunyumba sana kupeze nde tinthumbwana tako atenga ndi akazako omwe basitu nde kuti iweyo basitu ukhuzumuka koma unabisala nkumapita koma izizi sizichitochito za malamulo za up to date za ulongosoka ukuku nkukhala kwa mamafia even anthu akamajoyina kaujeni mmati chani kakateo amasainitsa zonse anene abale awo munamvapo munthu akunena kuti ndikufuna kusiya izizi iwo amamudza kuti ukasiya tikapha makolo ako basi ujama inoti achabwino ingondituma msoni nchomwe inecho kundipasa phwete kuti so pamalamulo a dziko how is this even okay kuti munthu amene mukufuna ali kwina inu nkutuma kuti akatenge mai yake komanso munthu ngati inuyo mukunena kuti ayi walakwira mzimayi inuyo nanunso ndinu I'm just saying nde oppression hiyo mamba nde oppression hiyo Amalawi we don't understand zochitika zina kuti kodi what is all this inuyone nomote inuyone nomote apolisi sanga gwire mbale wanu wa inuwe ndikunena kuti iweyo mbale wako anapanga chakuti ndipo tisiti nampeze tikutapa iweyo kuti komwali kwa khuzumuke apepese koma chifukwa cha munthu wa ndalama. You see, this is the junction where until you lose me the my stories ngatawa this is where you lose me olo munthu utakhala kuti and you want to throw your power your weight around ine ndimangoona ngati kuti basi ndimazitenga kuti anthu mukukokomeza kwina there's no need munthu pamalamulo you are answerable for za iweyo zomwe wachita iweyo osati mukatenge mudzi wonse wa munthu zijanda kuuzana ngati anthu amakamba zokuti ulamuliro wa MCP nthawi manager unali wankhaza amakamba nkhani zake ngati ziti zimene zizi zomango katapa nyumba yonse akuti bambwana adyetsa ndalama ya chakuti anthu akuziwa zomwe ndune and you know what, this is why munthu mmodzi akakhala wazikundikira chuma then akakabanda kuyenda mtunda wonse mkungokumana ndi anthu onse amphawi chimachitika ndi chimene chichi anthu tonse tithaula kwiridwa mudzikomo muli zambiri zomwe zachitika zomwe anthu abandalama kandi zanifi kandi kuhonga majaji kuti asokoneze zisankho zokuti it affects anthu ma decisions awo amene anapanga mu ufulu wawo kaya mkutani kwachitika zinthu zambiri zomwe modzi dziko lonse laima kuti ngati munthu yosi munampeze mukagwire tuthu makolo ake make mundiwa kuti iweso awatenga mai ako
Akawatenga, if that's what you want. Akawatenga. But that is not gonna bring any action to me. You can't take something, you can't force something out of me. You can't. Akawatenga. But that will have nothing to do with me. It means you akalungo sola lawyer wao kuta walungo solele kuta wamangira ifuka chacha. That will be the difference. It doesn't mean kuti I will run up and down. No. If you have an issue with me, come and face me. Ukokonde oppression you because you want to force somebody to do something. Achite chomwe akuyenekera kuchita. Ine ndimati ndiyambire nkhani yanga pamene popo. Now, kodi ndi network yanga? Ndikufuna ndime kaye ndione because naneso ndikumayiona pena ikujama. Yeah. Exactly. Maluma akunena kuti lamulo lokuti wina akalakwa wina akatoledwe ndinatwedwe. That's why ndauza anthu kuti zinthu zimezi zinkachitika nthawi yakamuzo. You understand? So I know about this, but in this era, sizili part of malamulo nde anthu amene mukumati mukamabwera pa makomenti iwe alisi ndekuti umasangala kuti nzima anyozeke inu. If you were really following my page, there was even a time yomwe ndena komenta kuti ya musamakhalire kunena azimayi kuti yayi mzimayi wana atatu abambosiyana because kuliso azibambo amene ali ndi ana koma mayi aota osiyana. We've talked about this, but then again anthu mumangofuna kuti mumu is it not you? Inu nomwe mumampanga follow Zaka. Then mukunyamuka pamene popo mukuti ya iye ujama muonjeza. Mumalekanji kumpanga unfollow kusakhale munthu omupanga uje omumvetsera. Inu nomwe mmati Zaka umangonena chilungamo. And then inu nomwe panopo chinthu chavuta mukuti ya Zaka amaonjeza. Chachati. You are also two-faced. Honestly speaking, you're two-faced. Akute anti network yako. Ndipo ndalumikiza network ya nomo ya madijana mobile network paliso broadband. So there is some maybe body to kamba nkhani za makhumucha nde kuti akujama network. What else can I say? What else can I say? Ndangokhala rine pano because I don't know what to do. If I should disconnect this live or mina ambuyalo weden because nadeso I don't know. Do you want me to come off this live? Ndipange pre-record the video and post it. Which one do you prefer? Thanks, Olivia. Ndifuna so okay.
Ndufusa, do you want me to unlog? Ndipange kati live. Then ndikupangireni pre-record ndikupositireni poti ndikujama jama ndiyankhuleni. Fatuma Square kuti maybe come out and come back. Guys, I'm back. Rusi yakuti amakumuja atengaso network yako. Ndeti tuluke tichitobweraso.